Pemirsa, Dinas Pendidikan Banjarmasin diminta untuk mengkaji wan meninjau ulang rencana pelaksanaan belajar tatap muka bagi siswa SD wan SMP nang direncanakan pada pertengahan bulan Januari 2021, supaya kada menimbulkan persoalan wan klaster baru di sekolah. Namun, Dinkes siap melakukan rapid test antigen bagi bubuhan guru bila nantinya pembelajaran tatap muka tetap dilaksanakan. Dinas Pendidikan Banjarmasin diminta untuk mengkaji wan meninjau ulang rencana pelaksanaan belajar tatap muka bagi siswa SD wan SMP nang direncanakan pada pertengahan bulan Januari 2021. Ketua Komisi 4 DPRD Banjarmasin, Nor Latifah, wayah ditakuni Prima TV, jelang kamarian Senin 4 Januari 2021, meminta Dinas Pendidikan Banjarmasin mengkaji wan meninjau ulang rencana belajar tatap muka lantaran Kementerian Pendidikan sudah menyampaikan keputusan untuk menunda pelaksanaan belajar tatap muka. Walaupun kewenangan diserahkan kepada pemerintah daerah masing-masing untuk memutuskannya, namun harus didasari atas pengajian wan pertimbangan matang, supaya kada menimbulkan persoalan wan klaster baru di sekolah. Politisi Partai Golkar ini pun menegaskan bila siswa wan bubuhan pendidik kesehatannya harus dilindungi. Komisi 4 pun, ujar Nor Latifah, mengambil sikap mengikuti nang sudah disampaikan oleh Kemendikbud. Pemerintah Kota Banjarmasin agar tidak terburu-buru untuk memutuskan apa, pelaksanaan tatap muka ini, agar lebih dikaji kembali, kemudian dievaluasi kembali. Nah, ini kan masih ada waktu dalam tahap verifikasi, dalam tahap evaluasi, agar lebih, apa, dipikirkan lagi, dipertimbangkan lagi dalam hal keselamatan, kesehatan bagi para semuanya, semua pihak, baik itu pengajarnya, baik itu, apa, siswa-siswinya dan semuanya. Jangan sampai nanti sekolah tatap muka ini menjadi klaster baru yang ada di sekolah, kemudian dibawa balik ke rumah menjadi klaster keluarga. Sementara itu, Kepala Dinas Kesehatan Banjarmasin, Dr. Mahli Riyadi, SH, MH, mempersilakan pembelajaran tatap muka dilaksanakan asalkan tetap mengikuti protokol kesehatan virus corona. Dinas Kesehatan pun siap melakukan rapid test antigen bagi bubuhan guru bila nantinya pembelajaran tatap muka tetap dilaksanakan. Melihat, mengantisipasi dampak kemungkinan kalau dibuka dan bagaimana upaya-upaya mitigasi yang dilakukan, ya itu aja. Jadi kami mendukung kalau itu dibuka, ya saya kira kita juga penting memperhatikan nasib anak-anak. Kalau sekolah itu terlalu panjang libur gitu kan, nah, dampaknya ternyata biopsikososial bagi anak itu ternyata dirasakan.